Students, exercise 2.5 8th sum. They are given three complex numbers. We have to prove that these three complex numbers are forming a isosceles right angle triangle in an organ plane. Also find the value of mod z. Given area of the triangle ABC equal to 50. So first we have to find out AB. How to find distance between AB? First complex number minus second complex number. Modulus of z minus iz. Taking z outside, we will get 1 minus I. Modulus of z, modulus of 1 minus I. Modulus of z keep as it is, and modulus of 1 minus I is square root of 1 plus 1. So EAB equal to square root of 2 into modulus of z. Then BC, modulus IZ minus z plus IZ. IZ minus IZ will be cancelled out. Then modulus of minus z. So BC equal to modulus of z. Then CA, how to find CA? C z plus IZ minus AZ. Z and minus z will be cancelled out. Modulus of IZ. Modulus of I into modulus of z. Modulus of I is 1 into z. So CA equal to modulus of z. Here BC equal to CA. So ரெண்டு side equal இருந்தாலே அது isosceles triangle. Also BC squared plus CA squared equal to AB squared. So 2 modulus of z square equal to root 2 modulus of z whole square. That is also 2 modulus of z square. Therefore ABC is a isosceles right angle triangle. Area of the triangle ABC 1 by 2 base into 8, 1 by 2 AC into BC, 1 by 2 modulus of z into modulus of z, that is equal to modulus of 1 by 2 into modulus of z square. Given area of the triangle ABC equal to 50. So that implies 1 by 2 modulus of z square equal to 50, modulus of z square equal to 100, then modulus of z equal to 10. Then example 2.14, the same way they are given three complex numbers. We have to find out whether these three complex numbers are forming a triangle, equilateral triangle or right angle triangle. First find AB. So 1 plus modulus of 1 plus I0 minus of minus 1 by 2 plus I root 3 by 2. So real values 1 minus of minus 1 by 2 plus 1 by 2, 0 minus I root 3 by 2, totally modulus of 3 by 2 minus I root 3 by 2. So real part square 3 by 2 whole square 9 by 4, imaginary part square root 3 by 2 whole square 3 by 4, totally 12 by 4, AB equal to root 3. Then find BC, that is I root 3, I modulus of I become 1, so modulus of root 3 become root 3. Then find CA, that is also root 3. So here AB equal to BA equal to CA equal to root 3. எல்லா பக்கமும் ஈக்குவலாக இருந்ததுன்னா கொடுத்துருக்க காம்ப்ளெக்ஸ் நம்பர் வந்து ஒரு ஈக்குவலேட்டர் ட்ரையாங்கிளை ஆர்கன் பிளேனில் ஃபார்ம் பண்ணதை நம்ம சொல்லலாம். Then example 2.16, given z square equal to z bar equation 1. Taking modulus z square equal to modulus z bar. Modulus z square equal to, we know that modulus of z bar equal to modulus of z. Right hand side modulus of z, left hand side taking modulus of z outside, then we will get modulus of z minus 1 equal to 0. So modulus of z equal to 0 and modulus of z minus 1 equal to 0. Then modulus of z equal to 1, squaring on both sides, modulus of z square equal to 1. Modulus of z square we can write z bar equal to 1. Z from 1 we can replace z bar equal to z square. அதான் இங்கே நான் 1 எழுதுகிறேன். ஃபஸ்ட் ஈக்குவேஷன் நம்ம மென்ஷன் பண்ணியிருக்கோம். z ஸ்கொயர் ஈக்குவல் டு z பார். அப்போ z பார் ஈக்குவல் டு z ஸ்கொயர் இங்கே சப்ஸ்டியூட் பண்ணுங்கள். தென் z கியூப் ஈக்குவல் டு 1 ஆகிடும். இட் ஹாஸ் 3 நான் ஜீரோ சொல்யூஷன். ஆல்ரெடி மாடுலஸ் ஆஃப் z ஈக்குவல் டு 0 ஒரு சொல்யூஷன். டோட்டலாக z ஸ்கொயர் ஈக்குவல் டு z பார் 3 plus 1 4 சொல்யூஷன். Then come to 9th sum. Given z cube plus 2z bar equal to 0. Z cube equal to minus 2z bar equation number 1. Taking modulus, then modulus z cube equal to 2 into modulus z bar. Z cube equal to 2 into modulus of z bar equal to modulus of z. Modulus of z cube minus 2 modulus of z right hand side left hand side கொண்டு வந்தீங்கன்னா
right hand side equal to 0 ஆகிடும். Taking modulus of z outside, then modulus of z square minus 2 equal to 0. Modulus of z equal to 0 or modulus of z square minus 2 equal to 0. Modulus of z square equal to 2. Modulus of z square we can write z bar equal to 2. Z bar from 1 இருந்து நீங்கள் பார்த்தீங்கன்னா z bar equal to z cube by minus 2. அதை இங்கே substitute பண்ணிங்கன்னா you will get z power 4 equal to minus 2 into 2 minus 4 ஆகும். It has 4 non-zero solution. Therefore z cube plus 2z bar already இங்கே ஒரு 0 இருக்கிறதால டோட்டலாக 5 solutions. நம்ம இப்போ கான்செப்ட் ஆஃப் ஸ்கொயர் ரூட் ஆஃப் காம்ப்ளெக்ஸ் நம்பர் பார்க்க போகிறோம். எப்படி ஒரு ஸ்கொயர் ரூட்டோட ஃபார்முலா டெரைவ் இருக்குன்றதை இங்கே நம்ம பார்க்குறோம். ஸ்கொயர் ரூட் ஆஃப் a plus ib let z equal to a plus ib modulus of z square root of a square plus b square square root of real part square plus imaginary part square. So let x plus iy is root of a plus ib. Squaring on both sides, x plus iy the whole square equal to a plus ib. X squared plus i2xy plus I squared y squared equal to a plus ib. X squared minus y squared plus I into 2xy. I into 2xy equal to a plus ib. X squared minus y squared plus I into 2xy equal to a plus ib. Equating real and imaginary parts on both sides, then we will get x squared minus y squared equal to a, equation 1, 2xy equal to b. Then we derive one formula x squared plus y squared equal to square root of x squared minus y squared whole squared plus 2xy the whole squared. இந்த formula எப்படி வந்திருக்குன்னு நான் போட்டு காமிச்சிருக்கேன். a plus b the whole squared we can write a minus b the whole squared plus 4ab. So taking square root, a plus b equal to square root of a minus b the whole square plus 4ab. Instead of a, use x squared, instead of b, use y squared. Then we will get x squared plus y squared equal to square root of x squared minus y squared the whole square plus 4x squared y squared. 4x squared y squared தான் நான் 2xy the whole squared எழுதியிருக்கேன். So x squared minus y squared is equal to a, so a squared. 2xy equal to b, so b squared. So from 1 and 2 இருந்து நம்ம இதை எழுதியிருக்கோம். So x squared plus y squared equal to modulus of z, equation number 3. ஏன்னா இந்த வேல்யூ root of a squared plus b squared வந்து modulus of z. x squared minus y squared equal to a. ஸோ அந்த ஈக்குவேஷனை நான் என்ன பண்ண போகிறேன்னா இப்போது எடுத்துக்கிறேன் 4 கன்சிடர் பண்ணிக்கிறேன். ரெண்டுத்தையும் நான் இப்போ என்ன பண்ண போகிறேன்னா சால்வ் பண்ண போகிறேன். ஆடிங் 3 and 4 will get 2x squared equal to modulus of z plus a, x squared equal to modulus of z plus a by 2, x equal to plus or minus square root of modulus of z plus a by 2. 3லேருந்து 4 மைனஸ் பண்ணிங்கன்னா 2y squared equal to modulus of z minus a, y squared equal to modulus of z minus a by 2, y equal to plus or minus modulus of z minus a by 2. Now square root of a plus ib, இந்த வேல்யூ என்னன்னு பார்ப்போம். plus or minus square root of modulus of z plus a by 2 plus I into b by modulus of b into square root of modulus of z minus a by 2. Why we are writing b by modulus of b? அதை தான் நான் இங்கே சொல்லியிருக்கேன். Since 2xy equal to b, பாசிட்டிவ் ஆகும். If x and y are both positive or negative, ரெண்டுமே ப்ளஸ்ஸாக இருக்கணும், இல்லை ரெண்டுமே நெகட்டிவாக இருந்ததுன்னா b வந்து பாசிட்டிவ் கிடைக்கும். If x பாசிட்டிவ் y நெகட்டிவ் ஆர் x நெகட்டிவ் y பாசிட்டிவாக இருந்தால் b வந்து நெகட்டிவாக கிடைக்கும். அந்த ரீசனுக்காக நம்ம என்ன பண்ணோம்னா இந்த இடத்துல b by modulus of b எழுதிருக்கும். If b is positive, then b by modulus of b is plus 1. If b is negative, then b by modulus of b is minus 1. So this is the formula we have to use for finding square root of a complex number. Then 10th sum, find the square root of the following complex numbers given 4 plus i3. Take z equal to 4 plus i3, modulus of z 4 square 16, 3 square 9, total 25, square root of 25 5. Here a 4, b 3. Substitute those values in the formula. Square root of 4 plus i3 equal to plus or minus square root of modulus of z plus a by 2 plus I into b by modulus of b into square root of modulus of z minus a by 2. So modulus of z 5, a is 4, 5 plus 4 by 2 plus b is 3, modulus of b is also 3, 3 by 3, square root of 5 minus 4 by 2. 9 by 2 is 3, 2 root 2 ஆகிடும்.
plus I 3 by 3 cancel ஆகிடும் 1 ரூட் எடுத்திங்கன்னா 1 ஆகிடும் by 2 1 by root 2 காமனாக உள்ள எடுத்துட்டிங்கன்னா ஸ்கொயர் ரூட் ஆஃப் 4 plus I3 equal to plus or minus 1 by root 2 into 3 plus I. Then come to the second room letter minus 6 plus 8I. Z equal to minus 6 plus 8I. Modulus of Z equal to 10. A equal to minus 6, B equal to 8. Substitute the same formula. Modulus of Z plus A by 2 plus I into B by modulus of B square root of modulus of Z minus A by 2. Here modulus of Z 10. 10 minus 6 by 2 plus I into 8 by 8 square root of 10 plus 6 by 2. So 10 minus 6, 4 by 2. 8 by 8 is 1. 10 plus 6, 16 by 2. 4 by 2 is 2, so root 8. 16 by 2 is 8, root 8. Root 2 plus root 8 we can write 2 root 2, taking root 2 outside. Square root of minus 6 plus I8 equal to plus or minus root 2 into 1 plus I2 is the final answer. Then third Roman letter minus 5 minus 12I. Z equal to minus 5 minus 12I. Modulus of Z equal to 13. A equal to minus 5, B equal to minus 12. Substitute in the formula. So here B is negative, so but modulus of B is minus of minus 12 become plus 12. So 12 by 12 will be cancelled out, we will get minus 1. So 8 by 2 4, 18 by 2 is 9. So root of 4 is 2, root of 9 is 3. The final answer square root of minus 5 minus 12I equal to plus or minus 2 minus I3. Example 2.17, 6 minus 8I. Then modulus of Z is 10. Square root of 6 minus 8I equal to plus or minus, writing the formula, then applying the values of mod Z and A. Here B is negative, then we will get negative here. So minus 8 by 8 we will get negative here. The final answer root 8 we can write 2 root 2 minus 4 by 2 we can write root 2. Taking root 2 outside, square root of 6 minus 8I equal to plus or minus root 2 into 2 minus I is the final answer. This complete the exercise 2.5. Thank you.